Sobat Benset Channel, ini ada laporan dari Costa Rica menurut BBC Indonesia. Kita simak. Ini ada informasi dari BBC Indonesia. Seekor kucing tertangkap membawa 2 paket narkoba berisi ganja dan heroin di Lapas Pocochi, Costa Rica. Kasus ini terungkap setelah petugas melihat kucing tersebut berkeliaran di area penjara. Sungguh kasihan kucing ini. Semoga yang berwenang di Costa Rica segera menyelesaikan tugasnya dengan baik dan menyelamatkan kucing ini.